Bebecín también anda ¿Cómo ayudando. la necesita usted, no? Tengo miedo que se lo vaya a dejar sin herramienta. No, eso no. Estas son para la lumbre, estas las traen los mismos chavos, ¿no? Sí. Sí. Cuando la ponen allá afuera. Hola, Brandon, bebé. Le pido a la gente como cortesía y agradecimiento a que etiquete